Geirfa Gymraeg yr wythnos, Welsh vocabulary of the week. Ar wythnos hon, this week, we'll be looking at the different types of medicine and how we can instruct patients to take their medicine. Tablet, tabled, tablets, plural, tabledi, tabled, tabledi. Capsule, Pilsen, capsules, pills, Pilsen, pills. Cream, Ellie, Ellie. Suppository, Tawddgyffur, Tawddgyffur. Suppositories, Tawddgyffuriau, Tawddgyffuriau. Pessary, Pesari, Pesaris, Pesarïau, Pesari, Pesarïau. And medicine, Meddyginiaeth, Meddyginiaeth. Let's have a look at some instructions to give to patients. Take, Cymerwch, take, Cymerwch. Here's an example of Cymerwch in a full sentence. Cymerwch y tabledi gyda gwydraid llawn o ddŵr. Cymerwch y tabledi gyda gwydraid llawn o ddŵr. So to take the tablets with a glass full of water. Cymerwch y tabledi gyda gwydraid llawn o ddŵr. Our next instruction is don't. Peidiwch a, peidiwch ag. We use ag if the next word begins with a vowel. Peidiwch a, followed by a consonant. Peidiwch ag if the next word is a vowel. Peidiwch ag yfed alcohol gyda'r feddyginiaeth. Peidiwch ag yfed alcohol gyda'r feddyginiaeth. So don't drink alcohol with the medicine. Don't drink alcohol with the medicine. To continue, Daliwch ati. Daliwch ati. Daliwch ati I roi'r eli ar eich troed. Daliwch ati I roi'r eli ar eich troed. Continue to put the cream, eli, cream, on your foot. Daliwch ati I roi'r eli ar eich troed. Toddwch, to dissolve. Toddwch. Toddwch y dabled yn eich ceg. Peidiwch a'i llyncu. Toddwch y dabled yn eich ceg. Peidiwch a'i llyncu. So toddwch y dabled, to dissolve the tablet in your mouth, yn eich ceg. Peidiwch a, don't. Peidiwch a'i llyncu, don't swallow it. Llyncwch, to swallow. Llyncwch. Llyncwch y feddyginiaeth yn gyfan. Llyncwch y feddyginiaeth yn gyfan. To swallow. So swallow the medicine whole, yn gyfan, all together, in a whole. Llyncwch y feddyginiaeth yn gyfan. Cofiwch, defnyddiwch eich Gymraeg. Use your Welsh. If you require any support with dysgu Cymraeg, learning Welsh, please drop me an email on the email address below. Diolch am wrando. Thank you for listening. Hwyl fawr.